Thinglhang mite tahsan le khosahna a mun lentah nei khat hi thilha kaose sanga kiti ho hi ahin ahi. Hiche ho hi Western gam adeh a lhumlam gam a chun mite boina behseh hi jongle adeh a Muslim sakho, Hinduism sakho chule Buddhism sakho adeh a Southeast Asia gam a cheng thinglhang mite lah a hin mun lentah anei jouvin ahi. Hiche ho lah a hin eiho thinglhang mite a dingin jong hin adeh in Kukite a dinga hin notthap thei ahipon, phat khat mun khat kom kom lah hin hitobang natoh lhagao gilou engse kaose thilha sanga ho natoh hi mihemte chunga hin akilang jingin imit tam uvin phat khat khat imu uvin ija jing uvin ahi. Kaose hoiya kona hung umdoh a, itobang tah a mihemte maiya hi kilang uva, mihemte hi itobang tah a asuhgenthei uva, ahile mihemte hinkhoa kona hi itobang tah a zalenna anei thei uva, chukit jongle mihemte a kona hi nang le kei ihamtah isopi isanggam khat chu hitobang thilha kaose sanga ho hin asuhgenthei ahile itobang tah a amaho a kona hi zalenna anei thei diu ham ti pa hi thudoh donbutna inei nei diuvin ikideisah uvin ahi. Kaose hi hoiya hung kon ham? Kaose kiti hi lhagao gilou engse jat khat ahin, Bible a jong chun Saul lengpa chu lhagao thengin adalhah a chun, ahilouleh Pathen lhagaovin adalhah a chun, asunga chun, ahinkhoa chun lhagao gilou engse in mun lentah anei jin, Saul hinkho chu asugenthei e ti pa hi akimun ahi. Saul hinkhoa asugenthei chu lhagao gilou engse lah a hoiche pen kaose ham ahilouleh ipi ham chu kihi hijongle lhagao gilou engse kiti tapou chu Satan thaneina noiya kona hung ahin, Satan solchah khat ahi. Kaose jong hi lhagao gilou engse Satan thaneina noiya natong khat, Satan natoh khat ahi ti pa jong hi muchet thei ahi. Ajeh chu Satan hi thilse jouse hung kondohna pa ahi. Kaose jong hi Satan thuneina noiya natong le ama toh bangkhai ho tongjom jing dinga hi lhagao gilou mangcha hi Satan in mihemte hinkhoa hin atoh jing ahi ti pa jong hi seidoh nom uvin ahi. Ahile kaose ho hi itobang tah a mihemte maiya hi kilah u ham ti pa hi thudoh ahi. Kaose ho hin mihemte hi mangcha a, amaho hinkhoa hi kilang u ahin, mihemte mai mangcha a hi mihemte sunga hi na atoh u ahi. Satan in achanga hi na atoh lou ahin, mihemte manchah thei ama tohkhompi dinga hi mi ahol ahin, chubanga chun kaose jong hi Satan thilbolna khat ahilouva Satan natoh khat ahi. Hiche ho lah a hin mihemte, hiche kaose hin mihemte lah a hin na atongjom jingin ahi. Mihemte hinkho hi busahna a mangcha in mihemte hi suhgenthei a, mihemte hi suhset ding ngaitona hi Satan in pan alah ahin, chubanga chun kaose a hung kilang Satan thilbol theina hi mihemte hinkhoa hi busa a, mihemte hinkhoa hi pansatna lentah anei ahi ti jong hi iheuvin ahi. Amaho hin mihemte hinkhoa hin thilpha sangin thilse jing bou hi angaito uvin, mihem chom chom mangcha hin, mihemte mai chom chom mangcha hin abol thei sun uva hi mihemte hi asuhgenthei uva, mihemte hi asuhmolpho uva, mihemte thaneina hi amaho thaneina ale uva, amaho hinkho hi akolchah uva, atuhchah u ahi ti pa jong hi mihemte maiya akilan teng ule mudoh thei ahi. Masang lai ipu ipa teuvin kaose, mihem khat in kaose hina hi anei teng ahile jan asot cheh in ahoi cheh cheh e atiuvin. Ichan a dih ham ti vang hi atuh kha hon ahet chen pen diuvin katahsan in ahi. Ahile kaose ho hi mihemte hi asuhgenthei dan hi jat chom chom in akilangin ahi. Kaose hina nei mi ho hin amihem chanpi ho avetda ahilouleh engsetna anei tenga, ahilouleh thil ham ipi ham khat chu mihem khat chun engset thei tah ding ahilouleh thangthip tah a ahin boldoh teng uva ahile lunghanpi in, engsetpi in achung uva hin thilse in alethuh jinge ti jong hi akimudoh in, vetsahna in kaose hina nei khat chun a inlhangte ham khat chun metui me-al khat chu akihon uva le a-oi natsah ti ho vel ho hi akihasei in, ahilouva le aloi apai khat chu akidoupi, ahilouva le mihem khat chun hiche kaose hina nei mihemnu mihempa khat chu asuhgenthei, ahilouva a-engset khum a, ahilouva thilse agel khum a ahile hiche kaose hina nei nupa chun hiche mipa chu aloi apai mihem chankhompi chu lam chom chom a asuhgenthei dan ho hi akilangin ahi. Lhagao engse kaose ho kinodoh dan jong hi ivet diuvin kanom in ahi. Hitobang lhagao gilou engse ho hi jat chom chom, nam chom chom in anodoh dan le ahilou le ahenkol dan hi achom chom in aum in ahi. Eihon inodoh dan u le gamdang a Africa gam a lhagao gilou engse thilha kinodoh dan hi akibang pon ahi. Vetsahna in Africa gam a abol dan u khat hi lhagao gilou engse thilha sanga hi mihem a kon anodoh got teng u le hin lekha peh sunga savun ajil den ji uva, hia chu phui asam uva lhagao gilou engse ho hi anodoh jiu ahi ti hi akisei in ahi. Nam kon khat chun loiki, selki, ahilou ganchaki ho hi lhagao gilou engse ho a kona kivenna ding le nodohna ding ahin amangcha uvin ahi. Ipu ipa teu eiho thinglhang mite adeh a Kuki te, chonna dol le tahsan dol le chun lhagao gilou engse ho hi tulai khangin lou le ai mangcha in thil chom chom mangcha ahin hiche lhagao gilou engse ho a kona kivenna hi nei uvin ahi. Ipu ipau teu chun thilha sanga ho hi alung ana to lou uva, ana kisuh lou hang teng u le hin phui ana sam uvin, mihemte in asuh lou hang teng u le thisan ana so uvin, ahilou le gammang ahin akang ana lha jiuvin ahi. Hiche ho hi lhagao gilou engse ho a kona, lhagao gilou engse ho koma ngaidam thumna le amaho a kona kivendohna dinga hi lam chom chom mangcha ana bol jiu ahi. Tulai in hitobang thil ho hi manchah chom chom um jong le hiche ho chu atonsot kumkho a damna ding ahilou jeh ahin Bible a kona hin lhagao gilou engse ho hi itobang tah a Pakai Jesu Christa le aseijuite chu ana nodoh u ham ti pa hi isei diuvin jong ikideisah uvin ahi. Hitobang lhagao gilou engse ho hi athah chu ahitapon, kitepna lui chule kitepna thah khanga Jesu Christa in jong eina lamhil nau, ahilou le leiya ana len laiya na ana tohna a ana kimaitopi jing khat chu lhagao gilou engse ho, mihemte hinkhoa thaneina u asuhbei a, ahilou le lhagao gilou engse ho, thilha vop ho, lhagao gilou engse ho mihemte a kon ana nodoh thumun ho hi tunia jong ichepi diuva hi ikideisah u ahin. Vetsahna in Gerasin gammang noiya lhagao gilou engse in atom ma ahilou a thi khauvin jong ahen jou lou mihem pa chu Jesu amatah in athutah in anodoh e ti hi Mark sut Kipana Thupha bung 5 sunga hi muchet thei ahi. Kaose ho hi mihemte sunga hi avel vel a lut jiuva, mihem pa mihem nu chu asuhgenthei jiu ahin, abang kom teng le thina chan geiya thaneina jong hi anei uve ti jong hi akimudoh in ahi. Hinlah Bible hin Jesun thilha vop ho asuhdam hi ivetna hile, lou le ai mangcha a, ahilou le jat chom chom mangcha a suhdamna chu ahipon, nodoh theina chu ahipon, ama thutah, ahina Pathen, ahina pa a chu anodoh ahin ahi. Tulaiya manchah jat jat kibol ho hi chomkhat na dinga bou damna le olna ahin, ahinlah Jesu Christa vanga hiche thaneina pa hi atonsotna thilhate sangate a kona zalenna joh ahi ti pa jong hi iseidoh nom uvin ahi. Tulai in jong lhagao gilou engse kaose ho jong hi tahsan chaten Jesu min pana hi nodoh thei ahi ti hi katahsan khat ahin, Jesu thahatna le Jesu hina mangcha a hi lhagao gilou ho hi inodoh thei tah teng uva le, hiche chu avel a dam, avel vel a bolkitna pa chu hitalou dingin, khatvei dam a damna pa chu hung hi ding ahitan ahi. Hiche isei lai uvin, tahsa a nakit talou ding tina ahipon, hinlah thilha sanga hon thaneina aneina pau chu akona zalenna pa joh chu ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Mihem ten hiche a kona zalenna inei theina diu, lhagao gilou engse a kona zalenna inei theina diu a lampi phapen a um sun chu Jesu Christa a hinna dihtah seipeh a, hiche kaovin atomnu atompa chu Christa hinna dihtah anei uva, amaho sunga lhagao gilou engse thakhel a, Pakai Jesu Christa chule Lhagao Theng thaneina pa, Lhagao Theng hina pa chu asung uva achen teng le, hiche chu lhagao gilou engse a kona zalenna dihpen ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Kaovin atom theina chu Christa hinna dihtah anei nailou, Lhagao Theng asunga aumlou jeh, Pathen thaneina asunga aumlou jeh khat ahin tin, abolnu abolpa kao, neinu neipa jong chu Christa hinna dihtah aneilou jeh a chu, hiche kaose chun ama sunga jong tha anei ahin, ani toh gel a chu Christa hinna dihtah anei teng ahile, hiche thaneina a kona, lhagao gilou engse ho a kona chu zalenna anei thei lhon ding ahi, ti pa i seidoh nom uvin ahi. Ajeh chu, Mark bung 5 na lam chu i vetna hile, lhagao gilou engse, thilha vop pa hinkho chu i mudoh u chu ipi ham tile, lhagao gilou engse chun gal a panga Jesu gamla tah a kon amu a jong chun ama hi akithing in, akicha in, Jesu Christa Pathen Chapa chu koi ahi ahet chet chet chun, nang le kei in ipi kimatna i nei ham, kei a konin potdoh in ati pa chu, lhagao gilou engse le Pathen Chapa Jesu Christa kidinte thei ahilouna pa chu aseidoh in ahi. Ajeh chu thilha sanga lhagao gilou engse ho jong hin Jesu Christa hi koi ahi ti hi ahet chet mama khat u ahi in ahi. First John bung 3 chang 8 na lama chun Jesu ahung hi Satan natoh suhbeina ding le Satan natoh molphosah dinga hi hung ahi ti pa jong hi asei in ahi. Achuti ahile, leiset chunga lhagao gilou engse Satan thaneina noiya thil kibolna tong jouse chu Jesu Christa in cross a hi asuh molpho a, asuh molpho ahitai. Hiche thaneina pa chu tahsan chate a jong um ahi in, koi tabang khat chu Satan thaneina noiya, ahilou le lhagao gilou engse khat in ahinkho chu atom teng ahile, Pathen thu jal a bou hi damna amu thei ahi, ti hi i seidoh nom uvin ahi. Achuti ahile, hiche thaneina pa chu i nei jeh u, Pathen Chapa Jesu Christa in lhagao gilou engse ho natoh asuh molpho vanga chu, amaho chu gaphin a, ahilou le amaho lunghan hanna dinga chon ding tina ahipon, ahinla Pathen Lhagao Theng a kona i nei jou, tahsan chaten Satan galsatna dinga kiven theina lhagao galvon chu i nei tauve, ti pa joh chu i seidoh nom u ahi. Ahile, kaose ho hi hoiya vaitham gam u hitam, ti hi thudoh ahi. Kaose ho hi Christian i hung hiuva pat na hin, akiha sei be tapon aum nalai vang uva hin, thilha sanga lhagao gilou engse ho hi Pathen dihtah houlou ho hinkho a hin tampi akilang nalai in, ahinla eiho Kuki chate Christian i hung hiuva pat na hin, thilha sanga kaose engse kiti ho jong hi amang cheh cheh dan in aum tan, ajeh chu mihem, ahilou le tahsan khat tah hung kibulphu uva, Jesu Christa hinna nei i hung tam phat uva, Jesu Christa hina dihtah, Bible thu a kihilna, kilamhilna i hin nei uva pat na hin, hiche lhagao gilou engse ho hin mun neo, mun, nidang lai mun lentah ana nei u hi tu khang hin, amun u, agam u hi aneo cheh cheh tai. Hiche hi Christian i hung hinau khat, aphatchomna khat chu ahi in ahi. Hijeh chun Jesu tahsanna apun cheh cheh le, thilha sanga ho hin mihemte hinkho a hin mun anei lou pa, kiselguh thei lou, amolpho dan a akilan nau hi mucheh thei tah in akilang in ahi. Hijeh chun koi tabang khat, na sopi, na sanggam, ahilou le na insung mi, lhagao gilou engse khat in abol genthei a, lhagao gilou vin achunga thu anei nalai a, ahilou le koi tabang ham khat chu amanu amapa chu lhagao gilou in amanchah a, midang a mihem chankhompi, aheng akom, asuh genthei nalai hel, ani to gel a, abolnu abolpa kauvin atomnu atompa jong chu Christa a hin adihtah nei nailou hithei ahin, hiche a kona zalenna dinga chun i seidoh nom u chu ipi ham ti ahile, Christa a hin adihtah ani to gel a anei lhon ding hi athupi in, Pathen thu mangcha a Jesu Christa thahatna vanga lhagao gilou engse ho a kona jong hi zalenna i nei thei u ahi ti hi kihilna nom u ahi.